Wok long Bauphal International Airport runway i stap gohed gud mo i stap kam klosap long en. Praem Minista Charlo Salwai Tabimasmas i talem se hemi impres long bigfala progres blong wok we i stap gohed naoia long runway blong Bauphal International Airport long Vila. Hemi amazing blong luk ol bigfala wok we i stap tekem ples long ples ya taem yumi stap, hamne taosen blong pipol we oli stap long Port Vila be oli no save wanem we i stap hapen long ples ya long naet. We taem long dei yu kam long flae long plen long ples ya, yu no lukim wan samting nating. Wael long naet yu kam long ples ya, taem yu lukim ol woks we oli hapen raon long airfield long ples ya, hemi ol runway, hemi bigwan tumas, hemi plante wok. Samfala oli wok long saed blong laets long ples ya mo aviation navigation aids, mo samfala oli wok long runway, samfala oli wok long saed long shoulders, ol bak ya, hemi rili wan bigfala wok. Praem Minista Charlo Salwai i asurum pipol blong Vanuatu se runway blong Bauphal Airport i stap kam long en. Hed blong gavman i talem se komplisen blong wok long international airport long Vila bae i mekem se ol plen we i bin stopem operesen blong olgeta i kam long Vanuatu i save kambak bakegen. Long olgeta stakeholders, ol visitors, mo even ol countries we oli bin stap sendem ol tourist i kam long ples ya se yumi stap bildimap runway blong yumi blong mekem sua se ol plen we samfala airline we oli bin stopem flights blong olgeta i kam long ples ya, oli save tingting blong kambak bakegen. Hemi talem se ol masin we ol Chinese i stap yusum long airport, plante taem pipol i talem se ol man Vanuatu i save operetem. Be Praem Minista i talem se ol masin ya oli nidim ol profesional blong draevem. Yumi stap talem se no, masin ya i should be ol, yumi nomo man Vanuatu yumi should handlem. But hemi rili nidim ol profesional blong oli draevem. From taem yu luk ol wok hao oli karemaot pavement blong parking naoia. Ale oli replesem long tunaet nomo, tumoro bae yu luk olsem i no gat wan samting i hapen. I blak i semak nomo we parking i stap semak wael i gat plante wok oli hapen long hem long tunaet. An taem yu luk ol shoulders we oli stap hapen long saed blong runway longwe we naoia oli stap digim wan hol blong, yu no save, 15 o 20, Jason, hamas, 20, ya, 20 sentimita. Ale bae tumoro i no moa luk se i gat wan hol i stap long hem, wael i gat wan bigfala hol i semak long hem nao oli stap rimuvum naoia long ples ya we hemi 15 sentimita we oli rimuvum, an semtaem an hemi rili extraordinary blong luk ol masin an teknoloji we i stap long ples ya tede. Praem Minista i konfem se projek ya bae i komplit long nekis 6 wik. Mane blong projek blong international airport long Vila i kasem ova 7 bilian vatu. Mane we yumi boro blong mekem se wok ya i hapen, bae yumi samples long ova long 7 bilian, sapos mi no rong. So hemi wan bigfala mane, min se hemi no wan impoten wok blong strengthenem runway mo tu aerodrome parking blong ples we ol plen bae oli stap long hem. So hemi no rili wan smol wok. So rili impres blong luk wanem we i hapen long ples ya tede. China Civil Engineering Construction Corporation, CCECC nao hemi kontrakta we i stap wok long international airport ya. Charles Sikal, VBTC News.